kórkem óner sarayım, aydarıńdı tarayın, qara úyden sıǵalap, keń dúnyaǵa qarayın. Qaraqalpaqstan kórkem óner sarayı óz jumısın baslaydı. 24-, 25-may kúnleri Qaraqalpaqstan kórkem óner sarayında saat 19:00de estrada juldızları Shıraz Nuratdinov, Ashılsın júrekler. Alisher Allambergenov, Bara almadım qasıńa. Maqset Ótemuratov, Kel, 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 kel. Begis Temirbaev, Saǵındım, saǵındım. Karamatdin Xitjanov, Aldadı yarım. Salamat Qállibekov, Sulıw, sulıwım, janday jılıwım. Baxtiyar Jumataev, Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júregim. Bayram Perdebaev, Lala qızǵaldaq, lala qızǵaldaq. Bahadır Razımbetov, Sen bir dana, men bir dana. Arepbay Allaniyazov, Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Juldızıń órlesin, sarayım atamasındaǵı shou koncertine mirát etemiz. Maǵlıwmat ushın telefon 94 kodı menen 458 77 77. Koncertimizge márhamat!